people, this is Alfie again, and today we're going to talk about Murphy's Law. Nong fado fruit angawba ama tanan lichaba numita ikhang khangawdana chara coffee ra hijanba. Satin puda bida mapan thoba numita nong hik chuslakbagumba. Ikhang khangawdana phone do khutta gi nandagraga screen kai thokhibagumba. Toast ra bread la butter jam da shalaga chazage na hawrani na khanjaraga soibadagi table dagi nandaraga butter tai rom na hekta sanbagumba. Natraga Larik pazagi khanba numita mai hek uthokibagumba. Sige example singse adomna kariguba matam amada natraga amada soinamagi thengnabiramdani na khale. Sise akoida adum thoeba akoina kainoma tawning tardi asoiba ma adum lakpase thoeba. Sise Murphy's law sinaraga explain tawba yaiba. Murphy's law je kamaina hana introduce torke habagi matang na kitang sandok saramge. Ihan hanbo ina Edward Murphy hariba America gi aerospace engineers in the 1950s ki matamda US Army ki project mayam parami. Project sing gi manungda particularly Air Force Project MX981 hariba project sizu amani. Sigi project sa mana magi assistant amada sensor sing je samjana na bahar meba. Nokninga wadi kaino hai matamda hojiki sensor je sambagi ways ani khak leba. Aduda magi assistant jina sammiba sensors mayam je Chumna anta samamdeba. Sida saroga Murphy na harami. If there is a wrong way to do something, then someone will do it. Kaigumba aranba pamba yama leraba kainoma tawnabagidamagta adu tardi kanagumba amana aran do tawgini haiba. Sigi epigrams na evolve toraga gasidi mi mayamna Murphy's law haraga anything that can go wrong will go wrong haina khangnai. Sigi Murphy's law na adagidi yam popular khale. Popular oiba hababu Christopher Nolan na magi blockbuster movie Interstellar da phokta reference lawine. What's going on, Murph? Why did you and Mom name me after something that's bad? No, we didn't. Murphy's Law. Murphy's Law doesn't mean that something bad will happen. What it means is that whatever can happen will happen, and that sounded just fine with us. Aina yam panjiningba amaga amuka ngasai khoina horokuna logiba example toast na butter taiba side lomda adum tasanbagi example za sida yumpham oiraga 1996 ta Robert Matthew na iba paper za sisna mase IG Nobel Prize fangaleba. Sigi physics sina kai doga hai matamda hauziki example se loraga mana rotational dynamics naraga problem de solve taweba. Mana problem de solve taw matamda Magi solution gi matung ina kaigumba table ze 2.5 meter dagi hena wang taradi akoina bread se natraga toast ama se butter tai raga thada ba batanda butter tai da side ba tani ba laibak thibadi 2.5 meter dagi hena wang ba table ze akoi mioi bina sinabada di practical oideba aduna bread to dum tam ino na muka Murphy's law ze yamna resurface to khala puki maram za confirmation bias hariba concept se silakpadagi juneba. Confirmation bias haibadi akoina akoigi punsida ikaigiba natraga akoina soigre na khanba thugok singja sisine hena akoina ningjangaga leiriba aduga akoina nungaigiba natraga akoina kainoma achieve tawgiba ja sije sijidi akoigi brain da memory oina yam leiroba aduna akoina afaba ze isage afaba ze sidi kaya uzaroba duga isana soigre na khanjaba sing sida dum khanjala leidiba aduna akoina Murphy's law je hire ko matamda akoina hen accept tawningniba fare confirmation bias na atopu numit amagi topic ko hengrasi duga akoina Murphy's law dagi tamjin hoba yabisna kaino ha matamda akoina thabak ama tawbuda soiba yaba soibam bu leraba khoshi hen chection gadabani haina balai hope for the best and prepare for the worst. So that's it for today. See you again in the next video. Aduga aigi topic se adomna interesting oina khanbi tardi. Please consider subscribing the channel the subscribe to biramo aduga atopusu check out to biro. Aduga suggestion atopa layer so habiramo aduga kaigumba adomna aigi video se nungaite na khanbi tardi dislike button amasu yawbune. So mathangi video da muk thingnarase. Till then, keep reading, keep exploring and stay fabulous.